Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 6, a neu 19 pan 23 ciang. Ngetin ne-in a kekseu theihna, kutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khol kei un. Ahi zongin ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, kutate in luhin a guk zawh lohna mun vantungah note ading na khol zaw un. Bang hang hiam cihleh na neihsa na kholna mun uhah na lungsim uh zong a om ding hi. Mittang in pumpi meivak ahi hi. Tua ahih ciangin na mit a cim leh na pumpi bup in khuavak tawh kidim ding hi. Ahi zongin na mit a hoih kei leh na pumpi bup in khuamial tawh kidim ding hi. Tua ahih manin note sungah a om khuavak pen khuamial hileh tua khuamial in bangzahtakin mial ding ahi hiam? Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA ngai, Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngai dingin ah Mate a lian 6, a neu 19 pan 23 hi. Hih Lai Siangtho Pasian kammal i lungngai ma-in ah tangthu kumpipa Midas a kici pen hih tangthu lakah a minthang mahmah hi a, hih tangthu pen bang hiam cihleh Greek pana, hih nidang lai-a Greek pana tangthu hi. Hih tangthu pen bang hiam cihleh hih kumpipa Midas a ci-in ah nasep bawl a, hih nasep pen hih satyr a kici mihing nam khat, gahing nam khat, tua kiangah aman nasep koih a, ama kiangah thupha a ngen hi ci. Thupha a ngen in ah bang kua kiangah thupha a ngen hiam cihleh hih God of Wine, lenggah zu i pasian, tua kiangah, tua pasian a min pen bang hiam cihleh Dionysius ci-in ah, tua pa kiangah, tua pasian, Greek pasian kiangah thu ngen hi ci. Bang thu ngen hiam cihleh Midas kumpipa in ah amah i thunget pen, kei i ka lawngkhiatna khempeuh sui hong piangsak in ci-in ah thu ngen hi ci. Tua hileh tua Dionysius pasian in ah tua dan ngen kei in ci-in ah ngensak lo. Ahi hangin ah tua Midas kumpipa in ah tua thu mah deih penpen ing, hih ka thungetna, na khempeuh ka lawngte sui a suak ding ka thungetna hong pia leng, hong pia lecin tua ka deih penpen hi ci-in a thu ngen teitei. A tawpna ciangin ah amah i thungetna tua Greek pasian in pia hi ci. Tua hi tak ciangin ah amah i a lawng khempeuhte sui hong suak hi ci. Na khempeuh, a lawng khempeuh sui hong suak hi. Ni khat ni in ah tua Midas kumpipa zong a gil hong kial hi. A gil hong kial in ah an nek ding moh a lawng leh tua moh in ah sui hong suak ahih ciangin tua moh pen ne thei nawn lo hi. Tua hi tak ciangin ah tua Midas kumpipa in zong ka gil kial mahmah ta hi ci-in ah ka thungetna pen hoih kei va aw ci-in ah hong ngaihsun kik hi ci. Tua Midas kumpipa tanu hong pai in ah, a gei-ah hong pai in ah, tua amah i a pa kumpipa dahna tawh dena thungetna pen a kisik laitak a, a tanun tua a pa pen hong kawi hi. A kawi tak ciangin ah tua a tanu zong sui hong suak hi ci. Tua hi tak ciangin ah amah kumpipa hong kap a, hih na khempeuh ka lawng sui a suak pen thupha hi lo hi ci-in ah hong ngaihsun hi ci. Tua khit tak ciangin ah amah hih Greek pasian Dionysius kiangah thu ngen kik a, hih na khempeuh ka lawngte sui a suak ding tua thupha nong piak pen hong laksak, hong lakkhiatsak kik in ci-in ah thu ngen kik hi ci. Tua hileh tua pasian in zong Pactolus a cihna tua tengah, tua gunah tui kisil in a cih tak ciangin ah, tua tengah tui a kisil tak ciangin ah, tua a tui zong sui tampi tak hong suak in ah, amah tua tui sung pana hong pusuak khiat tak ciangin ah mi thak a hong pusuak kik hi ci. Mi thak a hong pusuak khit tak ciangin ah tua tengah kumpipa in ah, aw, kei i ka ngaihsutna, kei i ka lunggulhna, kei i ka thungetnate pen, hihte pen hoih lo hi ci-in ah hong ngaihsun a, ahi hangin ah a hoihna bang hiam? Nuntakna in ei thudik, thumanna, lungnopna taktak hong pia zaw hi. Tua hi tak ciangin ah ei lunggulhte sangin ah hih leitunga i deihna i gawhnate sangin ah leitunga, leitung sanga a sang zaw lunggulh zaw lehang pha zaw hi ci-in ah tua kumpipa in ah hong ngaihsun hi ci. Tua mah bangin ah tuni Topa Jesu in ah ei mimal khat ciat tuni hong gen a, nget in, ne in, a keksiau theihna, gutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khawl kei un ci-in ah Topa Jesu in ei mimal khat ciat hong gen hi. Tua ahih leh tuni i ngaihsut ding, ngaihsun ding hang. Tua khit ciangin keksiau thei, kua bangte keksiau thei hiam? Gutate in bangte luh thei hiam ci-in ah tuni i ngaihsut ding ahi hi. Tua ahih leh hih nget i cih tak ciangin ah leitunga na khempeuh nget i cih tak ciangin ah a sung pana kisia theite ahi hi. A sung pana kisia thei hih nget in pen vante a sung pana a ne ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih a sung pana a kisia theite bang hiam ci-in ah i ngaihsun tak ciangin ah sum le paite in mi susia thei, van hoih van phate hoihtakin i zat siam kei leh mi susia thei ahi hi. Tua pen nget le keksiau theihna, hih tegel in mi pen a sung pana susia thei ahi hi. Tua ahih leh guta i cih tak ciangin ah bang hiam? A pualam pan hong susia theite ahi hi. Na hoih na phate ahi zongin ah, hih sum le paite ahi zongin ah, hih i neihna hangin ah mite in hong guksak thei, i nuntakna zong a bei thei, i lungnop no late hong pia thei, hih a pualama sum le paite i neite, man hoih man phate ahi hi ci-in ah tuni ngaihsun kik ni. Tua ahih leh Topa Jesu in ah, ahi zongin nget in a nek theih lohna, a keksiau theih lohna, gutate in luhin a guk zawh lohna mun vantungah note a dingin na khol zaw un ci-in ah hong gen kik hi. Tua ahih leh tua pen kisia thei lo bangte hiam? Lau nading om lo bangte hiam? Tuate zong i et tak ciangin ah a sung lama tawh a pualama ki-en thei kik hi. Topa Jesu in bang gen hiam? A sung lama zong nget in ne thei lo, keksiau thei lo bang hiam? Topa Jesu in hong piakna, hong piak bang hiam cih leh John a lian 14 a neu 27na ah kimu thei hi. Kilemna no kiangah kong nusia hi. Kei kilemna note kong pia hi. Leitung in hong pia kilemna hi lo a, kei kong pia kilemna ahi hi, a ci hi. John a lian 16 a neu 22na bang hiam, bang gen hiam cih leh, na lungtang uh lungnopna ngah ding a, hih lungnopna pen no sung panin ah kuaman zong la thei lo ding, hong luh thei lo ding, hih lungnopna kong piak ahi hi ci-in ah Topa Jesu in eite tuni a thakin hong gen kik hi. Tua ahih leh Topa Jesu in eite hong piak a manpha nate i ngaihsun kik tak ciangin ah bang hiam? Vantunga, vantung tawh kisai a manphate ahi hi. Hihte i neih leh ei i kha zong Pasian tawh kipumkhat semsem ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in hih amah i hong gennate pen hih leitunga zat theih vante zang lo ding maw? Hi kei leh zong sum le paite hangin ah ei lungkia kia maw? Tua hi tak ciangin ah hih sum le paite zang ding maw? Zang lo ding maw ci-in ah Topa Jesu in hong gen nopna hi lo zaw in ah, Topa Jesu in hong gen nopna bang hiam? Hih i zatna hangin ah en lungnopna koici ngah ding hiam? Hih thupha, hih i neih vante tawh thupha i bawlna hangin ah lungnopna koici ngah ding hiam? Nget in zong na thei lo, keksiau thei nawn lo ding hi, hih lungnopna i cih tak ciangin ah. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in hong gen kik a, bang hang hiam cih leh na neihsa, na khawlna mun uh ah na lungsim uh zong a om hi, hong ci kik hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih leitunga i muh theih van le zat theihte tungah ei i lungsim i om leh Pasian tawh kigamla semsem ding ahi hi. Pasian pen nambat khatna ah kikoih zo nawn lo ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah ei tuni i ngaihsun dingin ah, Hih ka lungkhamna bangte in kei lungkhamna hong pia den hiam? Mite tawh i ki-itna in lungkhamna hong pia lo a, i ki-it lohnate in a pualam pan den a i cih lungkhamna hong pia hi. Tua hi tak ciangin ah lungnopna bangte in hong pia thei hiam? I vanzatnate in lungnopna hong pia hiam? Mihingte tawh i kitheihna in lungnopna hong pia hiam? Mawtawte i cih tak ciangin ah zang lo ding hi lo in ah, koi dan a zang ding hiam? I van neihte koi dan a zang ding hiam? Mawtaw, hih upama tawh mawtaw en lehang, hih mawtaw pen nuntakna a nei lo khat ahi hi. Hih nuntakna a nei lo khat in mihing nuntakna a neite lungnopna pia zo lo ahi hi. Tua hi tak ciangin ah nuntakna a nei lote in nuntakna a neite lungnopna pia zo lo ahi tak ciangin ah, i zat dan koi dan zang ding hiam? Sum le paite ahi zongin ah koi dan a zang siam ding i hi hiam ci-in ah tuni i lungngai kik ding ahi hi. Cihnopna in ah bang hiam? Pasian in hong piakna khempeuh ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih Pasian in hong piaksate en Pasian tungah lungdam ko a, koi dan a zang kik ding hiam ci-in ah Pasian pen nambat khat ah i koih ding kisam ahi hi. Ei i neih taktak pen bang hiam? Nget in ne thei lo, kekseu thei lo, gutaten guksak thei lo, bang kua hiam? Topa Jesu mah ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih Topa Jesu zong eite hong itna hangin ah singlamteh tungah sihna hong thuak a, ei mihingte vantung gamah i tun nadingin ah Topa Jesu in sihna hong thuak ahi hi. Tua hi tak ciangin ah nisim i nuntakna ah hih singlamteh mah in pua tentan a, Topa Jesu nung zui a, hih van le zatte in siatna hong pia lo a, lungnopna hong pia thei van le zatte i zat siam nadingin ah hanciam ciat ni. Topa in Moses kiangah siampih a sep theihna dingun amaute a siangtho namtui sathau nilh hi. Amaute siangthosak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh, sawltakte tawh kizom siampite, i kha tha nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in lungdamna kipakna le liammate panin damna, Kha Siangtho vangliatna hong pia. Jesu min tawh baptisena ngah Samaria mite in Kha Siangtho ngah nading Peter le John in hong gen, Pasian ta za ngahsak hi. Pasian ta za ngahsak hangin amaute kha thahat nading sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawl in, nilhsak mite Pasian Tu-in Tonu Maria thu tawh kisai thugenna ngai ni. I Tonu Maria kiangah thu hong ngetsak in ci-in itin i belhna thu kikum ni. I Tonu Maria pen kibia loin, a min suangin zong thu kingen loin, itin thu ngetsak in, Nu aw, ci-in i bel hi. I thungetna sungah Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lak panin na vanglian pen hi. Na sunga na pai naungek in a siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian Nu aw, tu-a kipan ka si hun dong un mawhna a nei kote adingin thu hong ngetsak in, ci-in vantungmi Gabriel i hopihna kammalte zangin a tawpna ah kote adingin thu hong ngetsak in i ci hi. Mawhnei mi khat le khat thu i kingetsak ciangin Pasian in hong sang ahih leh, mawhcilna a nei lo vantung kumpinu, Pasian Nu, mi siangthote kumpinu in, i Nu Maria in hong ngetsak le nak ngah pha mahmah ding hi hang, ute naute aw. Mi pawlkhatte in palai kisam lo hi. Maria aw, thu ngetsak in, ci-in belh kul lo hi. Ei le ei Pasian tawh kiho thei ta hi hang. Ci napi-in, Topa aw, hong damsak in, Topa aw, hong hausak in, hong pilsak in, ci-in Pasian tungah ngen thei napi-in, Pasian tungah direct in ngen ziau loin, mawhnei mihing, i pastorte, i siate, i upate tungah, Sia aw, thu hong ngetsak in, i cih ciangin palai a nei i hih lam nangawn a thei nai lo Zomi tampi tak kiom lai hi. Mawhnei mi, i siate in, i upate in thu hong ngetsak ciangin Pasian in hong sangin lawhcing i hih leh, mi siangthote le Tonu Maria hong thungetsakna pen bangzah takin manpha in Pasian in hong sangin lawhcing ding i hi hiam? Ngaihsut huai hi. Ngaihsun pha in, ute naute aw. Mangmuhna a khanlian 8 a neu 4na sung i et ciangin, mi siangthote thungetna le paknamtui halna khu in vantungah khuto in Pasian kiang tungto hi, na ci hi. Mate Lungdamna Gospel a khanlian 10 a neu 40 pan 42na sung i et ciangin, mi siangthote itin a ngai, ngai-in a beel mite in mi siangthote tung panin thupha ngah hi, na ci hi. Kumpite Nihna a khanlian 2 a neu 1 panin 25 sung i et ciangin, Elijah vantungah a kahtoh ding ciangin Elisha kiangah kong thum hi, na ciah in, na ciah kik in. Topa in kei Bethel ah hong sawl hi, a cih teh Elisha in Pasian mipa na hih kong thei hi. Topa aw, ka ciah kei ding hi. Kong nusiah ngei kei ding hi. A nih veina, Topa in kei kiangah Jericho kulh ah hong sawl hi, a cih hangin nusiah nuam tuan loin zui teitei a, a thum veina ah Elijah in Elisha kiangah kong thum hi, na ciah kik in. Topa in kei Jordan gun gal khat ah hong sawl hi, ci leuleu a, Pasian mipa Topa aw, kong nusiah ngei kei ding hi, ci-in itin a zuih teiteina hangin Elijah vantungah a kilaktoh ciangin Elisha a puantualpi khiatin, tua puantualpi tawh Elisha in Jordan gun a sat leh khen nihin kikhenin Elisha leikeu tawnin pai hi. Elisha in Elijah itin a ngaih mahmahna hangin Elijah tung panin Elisha in vangliatna bawl theihna thupha ngah hi. Nang zong mi siangthote itin na ngaih leh mi siangthote thupha na ngah ding hi. Kumpite Nihna a khanlian 13 a neu 21na sung i et ciangin, Israel mite sivui dingin a pai liailiai laitak un Moab mite in sikhiau sungin Israel mite sim zelzel uh ahih manin, a sim dingin Moab mite lum le tei tawh hong kuankhia a pai ziahziah a muh ciangin, lau lua uh ahih manun a misi uh Elisha hankhuk sungah lawn uh a, tua misi le Elisha guh siate a kisukkhak phetin, tua misi hing kikin tho-in lam pai kik hi. Mi siangtho Elisha guhsiate nangawnin vangliatna bawl thei ahih leh, mi siangthote kumpinu, vantung kumpinu, Pasian nu, i nu Maria i thungetsakna le hong thumsakna in ah i lunggulh thupha namkimte nak ngah pha mahmah ding, nak kilawhcing mahmah ding hi cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Mangmuhna kha lian 8 a neu 4-na, mi siangthote thungetna in vantungah khuto in Pasian kiang tung hi, na ci lai hi. Philippi a kha lian 2 a neu 10 pan 11-na sung i et ciangin, vantung, leitung, leinuai a om khuk khempeuh khukdinin, lei khempeuh in Jesu i Topa hi ci-in mangin phat ding uh hi, na ci. A na cih mah bangin vantunga omte pen a gualzo pawlpi mi siangthote hi a, tua mi siangthote in leitunga om gal a do lai pawlpi mite adingin thu hong ngetsak thei a, leitunga a om eite in leinuai-a a thuak lai gimna neu sunga om pawlpi mite kha adingin thu i ngetsak thei hi. Hih mun thuma om teng pen pawlpi khat, pum khat taktak i hi, pum khat taktak hi a, nitawp ni ciang vantung gamah a tawntungin vantungah Pasian tawh i mangkhawm ding hi. Efesa kha lian 1 neu 23 sung i et ciangin, tua pawlpi pen na khempeuhte kicingsakpa kicinna Khristu pumpi hi, a cih mah bangin Pasian gam Topa tuuhuang Jesu pumpi a pawlpi sungah thu khempeuh kicing takpi a, thuthuk ngiat hi. A thuthuk Jesu pumpi sungah a om eite in leitung mun khempeuh ah nungzuipite bawl upna bulpi thungetna, Topa Jesu hong hilh a manpha penpen vantung thungetna a kibangin upna kikhatin kinei a, mi siangthote khempeuh le mi siangthote kumpinu i Tonu Maria kiangah thu hong ngetsak in, ci-in huhna i ngen a, eite mimal khat le khat zong thu i kingetsak thei hi. Thuman thei-in Jesu nei-in Jesu sialsa lampi khat bek tawnin nungzuipite le mi siangthote tawh kizomin, nungzuipite it bangin itin mawhcilna a nei lo a kiteeltuam Tonu ci-in itin a pahtawi thei ding le thu hong ngetsakin nu aw ci-in nu bangin a it thei ding, a it siam dingin Topa Pasian in mimal khat ciat a Kha Siangtho in khuavak hong tanin lam hong lak ta hen. Lungdam hi. Topa Pasian sawltak vantungmi in Maria Hoihtakin pahtawi ciat ni. Tonu hong muhnate phawkin, lasa in amah pahtawi ni. A om tawntung a lian Pasian, a lian Pasian hi. Maria a nu ding tel hi. Eite zong hih thu manpha thei-in i Tonu zahtak tawntung ni. Tonu hong muhnate phawk ciat ni. Vannai ni, zahtakna vannai ni, a tawntung pahtawi ni. Eite Tonu Maria, Maria in eite khempeuh hong kem den hi, kem den hi. Eite zong i Tonu phawkin, lungdam takin la ngaihsak ni. A tate i hih khit nungsang, i khit nungsang in lungnuamin Tonu va zuan ni, va zuan ni. Biakinnpi sung a pahtawi kawmin lungki khatin amah phat ni. Tonu hong muhnate phawk ciat ni. Vannai ni, zahtakna vannai ni, a tawntung pahtawi ni. Tonu hong muhnate phawk ciat ni. Vannai ni, zahtakna vannai ni, a tawntung pahtawi ni. Tonu aw, ko a ding thu hong ngetsak in. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.